Azi binná 7 baze Mog bagiye fara góli manúic neela di diya. Mog bagiye sáde háñccura tar musolmanor farar mazé, añárar farar mazé kaba loiye gái. Tó bade dini fatiye militeri loiyére. পালিয়ে আসা সৈন্যদের দফায় দফায় ফিরিয়ে নিচ্ছে মিয়ানমার, এমনকি ফিরিয়ে দিচ্ছে মিয়ানমারের কারাগারে থাকা বাংলাদেশি নাগরিকদের। কিন্তু বাংলাদেশে অবস্থানরত 12 লাখের বেশি রোহিঙ্গাকে ফিরিয়ে নিতে কোনো আলোচনাই করছে না। Assalamu alaikum. Aijja 10 tarík, 6 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Añára Ruáingaré hondilla gorédde onorá din bodin dekór, añára Ruáingar hálot hondilla fédar ói zargói. Aijja amotto háñssurótar hélakar mazé háñssurótar híntun Mog bagi añára larái goríyum hénkoi fara thíya tulí diyé. Tóile aijja yó fara thíya tulí diyé háñssurótattún giyói de háilla yó e Mondhúr uttore zennín e fara ókkol asé fosímor lainor mazé, iínor mazé hondilla boum ókkol maijjé de onorá beggúne deikkó. Iín bidiyó mazé dahái fare de héndilla garí no, beggún lou át en siri giyói, héndilla héndilla. Ar hañr farar mazé eggúa zennó átiyar foijjé héçe ek femili guñça mori giyé goi. Héçe ek femili guñça mori giyé, aró bicí manúic garí ói de héndilla asé, toi mori giyé de héçe ek femili guñça. Tóile mor murubbi ókkol, mor báin ókkol, onorá baár decór mazé zetará asó, hétará endilla gorí saá tákiba de niya? Koum de fúrai féler. Ar itaráre zennín Arkanor bútore añár koum duk fadda asé, iínoré honókkanor mazé thala félaiyóre kemp bañdí diyóle, honókkan thala félaibolla surot goró na onorá. Toi age aññí no hoité onoráre ekkán bidiyó dahái aññí, aijja háñssurótar hélakattún ei manúic niyala diyé de. Iín eggúa báiye bidiyó gorí tuillé. Aññí onoráre dahái beggún ódode 2017 mazé zendilla óil héndilla arí. Fara sári búzi dongor mazé yó guñça háli gorí félaiyé. Ehón Mondhúr mazé yó guñça háli gorí félaibo de héndilla dahá zar. Tóile ehón dorer hañsar mazé beggún Ruáinga aigiyói fara mogoré diyóre. Só onorá bidiyó gán só. Assalamu alaikum. Añárar háñssurótar mazé farar manúic beggún neela diyé de, Mog bagi eiye, aijja binná 7 baze góliyaré farar manúic beggún neela diyé de. Aijja cómbar 10 tarík, 6 mac, 2024. Añára háñssurótar manúicoré Mog bagi binná aijja dinor 7 baze góliyaré manúic beggún neela diyé de. Iín kule háñssurótar manúic farar baár kule dorza soror mazé aigiyé goi de manúic gozaiya. Duniyar maincé ekka saiba diriya ekka, dua goríba diriya. Iín kule manúic fara yíanottún diya aiccé diya. E fara dekó de híanottún neela diyé de háñssurótar farattún. Mog bagi uruwa saf dahá za de híyan uruwa farat. Kule manúic neela diyé de, Mog bagi manúic neela diyé de iína. 7 baze, binná 7 baze, Mog bagiye fara góli manúic neela diyé diya. Mog bagiye sáde háñssurótar musolmanor farar mazé, añárar farar mazé kaba loiye gái. Tó bade dini fatiye militeri loiyére, itarálla thaik gorér, filing aiyére farar mazé bum félar. Mog bagiye thaik goijjé de iín, Mog bagiye neela diyé de añáráre binná 7 baze. Aijja 10 tarík, cómbar, 2024, 6 mac. 7 baze neela diyé de Mog bagiye. Aññí ibá eggúa adá manúic kessú no siniya, no dekiya. Ibá Zohorir fua Aipaiya. Itar fua uggúa kamare Dupaiya. No, gazur thíri fua, e dhorai dua. Iín kule ma háñssurótar manúic. Bái, endekka social media mazé sári diba buli aca gorír. Ekka dua goríba. Ji, tóile mor bái ain, onorá bidiyó gán sai faijjó, hondilla ítara besárar mazé no ekkán thambu, no ekkán hóñr, kessú nái, gura gura dudór fuañillíri beggún rastar hañsa hañsa, e doriyar hañsa hañsa ói giyé goi. Tóile añárar bái boinainottú ítara Mogoré dhore forer, hítarar muúntu honikka zaibolla endilla nái. Añárattún átiyar doriya bicí accíl, beggún besa kena ói zagói. Tóile zettór mazé yala tarár muúntu zoiya nái, etarár foran tohón no basibó de no basibó, ar mari félaile to fúra gilgói, no maitté duk fadde, yián tarálla zulúm bicí ói zargói. Tóile mor bái ain, hás gorí decór baár kúle añára zetará así beggúne, ehón Arkanor bútore zinín añárar maa boin baf báin asé, iínolla dilor sáñte dua goríyum. Ar zená hañár farar mazé giyói de hailla átiyar fori fori kessú manúic luksan óiye, iínor babote uggúa hétara hañár farar maincé ekkán rekód lamaiyé, diyan híntu aññí ekkán rekód aññí onoráre fúnaiyum. Toi híyot goi ki hoitó saádde, hañár farar manúic hoddúr gom, hétaralla hondilla dua gorá foribó de yián ebbá ebbá hoiyé, kintu aññí híyot goi rekódtán gom lagiri gom hénkoi fúnaidde endilla no. Tobu aññí tulí dóridde, mani e hotágan aññí tulí dóriyum, onorá mani fúni faribá. Tóile e bái bái ki hoitó saádde, aññí mani gom hóraf kessú gorí hoidde no. Uggúa manúic mori giyói yáto cóhid ói giyói goi, e manúicolla añáráttu dua gorágan asé de. Enóile ebbá báiye ki hoitó saádde onorá ekkána gorí fúniso, aññí onoráre fúnai. Ocánti no óiba háli, onorá mani añár uore ocánti no aníba, aññí onoráre fúnai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bái, hotá hoiyé de yián cúkuriya. Hañár farar mazé zedún niki ARSA-r fuain ól asé. Toi aññí hañár farar, aññí de hañár farar fuk farar. Toi ruzar mazé ze zulúm bún niki Mogor, Mog bagire deháiyaré hañár faijja maincé goijjé. Toi sair fañs zon ARSA-r fuaindóre cóhid gorí félaiyé. Ar dui femilire Mog bagiye nize zedún zulúm bormaci gorí failló, tará zerfua zuwa duwa ze zuwan zerfua nizai, femilire nizai, ar zedún niki maijjé, ítarare mani zedún niki zulúm ín goijjé, óde óde hañár faijja maincé dehái diyaré. Toi mor báiyain, hañár farar manúic zedún niki eçé moijjé de dehár, mui hañár farar óiyar mottí uddá dil no gamer mor báiyain, buijjó né? Onorá dua goillé goróni. Toi ziín niki mani mozulumor guragara, beçiyain teçiyain hodún asé, yá mozulum, íinolla dua goró. Ziín niki hañár farar mazé murubbi ól asé, bodda bodda hátiyar dóri faribáre, mari faribó de ziín niki juwan juwan fuain asé, ziín niki mani murubbi kualar farar mazé mani soddari gorer, rong gorer, reng gorer. Manúic iín moille tutuli dua no goríba mor báiyain, buijjó né? Tutuli dua no goríba, ítaralla dile hosor ói giyé goi. Beci óti beci hosor ói giyé goi. Ruzar uggúa duwar mazé ze ham ín niki hañár farar mazé goijjé, 8 baze, 9 baze gorí ar ecár nuwaz forer de, tunor mazé Mog bagi 20-50 zon aiyóre góror mazé girin diyaré ze, ziín niki ARSA-r fuaindóre hótom goijjé. Toi beci dile zorob faiyé báiyain, buijjó né? Onorá tulór de yián cúkuriya, kintu montor hóbor hodin tulá fore koumor ham de hísafe. Kintu dil fudda no gamer hañár faijja maincólla, mui hañár farar óiye mottí dil no gamile oinno faijja maincótte gamibo niya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá fúni faijjó né? Toi e murubbi uwattu dile duk faiyé de kiyólla hoilé, yar age 2 mac age Romzanor mazé añárar kessú ARSA-r báiyain hétara hañár farar mazé dóri dil, ar hítarare ARSA-r fuaindóre bát diye, gór diye, hénkoi kessú maincóre beci zulúm goijjíl. Yiánolla bóli kessú báiyaindóttun, kessú murubbi ókkolóttun hañár farar manúicor uore dil hosor ói giyé goi, yiánolla bóli dil aijjó gami no aiyér de. Hás gorí añár torfóttu onorá beggúnoré aros, Arkanor mazé zeén añárar maa boináin cóhid ór ar duk far, ínolla beggúnolla añára dua goríyum, dilor mazé honíkka honíkkalla hosora no raikkúm. Tóile mor báiyain, héndilla naki zeén Hañri Fara, zeén naki Feramfuru, zeén naki Abujja Fara, héndilla beci issá farar mazé, beci issá farar mazé dóri diyé ARSAr fuaindóre. Tóile añárar kissú murubbi ókkole, añárar kissú báiyain ókkole, añárattú bout dhoilla bodhoilla sual ókkol goré dé, héçe sual yián óiye dé, añára gine, añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé dé tará, añárálla ham hou gorédde, kiyá ki goríbo dé? Endilla kissú sual aiyé, toh yíanor torfóttu aññí kissú onoráre juab hísabe di. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army ibá honó hókumot no, hás gorí mor báiyain zetará mottú fusár goró, yátoba ar zonottú fusár goró, onoráttu dilor mazé yían sual tákile onoráttu yían sáf ói zagói buzá dé modde. Tóile tará to mazé uggúa hókumot no hísabe, taráttu sur gorí táka foré. Sur gorí táki táki tará farar bútore lattá mazé táki zaile goi, hétara larái hoçé goríbo? Larái goríbolla zedin ze farar mazé lame, hé farar gín toiyar ói táke dé, añárar báiyain inoré dóri dibolla. Toi ar kessú honíkka rahámot gorí, héndilla ador gorí, gairot gorí zodi ke, góror mazé sur gorí rakí gorí Mogoré maraibolla zu goillé, hétara uggúa thiañ dóri de bóli. Onorá thaime thaime, thaime thaime fúni faror. Hotúnor mazé añár Ruáingga koumoré Mogé zulum gorér, taráre ethék goríbolla añárar ARSA-r báiyain zailé, ze farattú lame hé farat dóri féle, ze farattú lame hé farat dóri féle. En óile hétara larái hoçé goríbo, larái halloi goríbo, larái keéngorí goríbo. Yián onorá báfi só, buzí só. Acá gorí de onoráttu hotá yiáno cár hára óibo. Zetékkal foijjonto añár nizor koume, Ruáingga koume ARSA hoó de íbaré sófur nógoré, gór nóde, bát nóde, eté din foijjonto hétara honókiyólla ham gorí nofaribó, nogoríbo yó. Tá tará farat neeli nofaillé hondilla gorí ham goríbo? Farat neelile muthé pabilike Mog dahái dóra de bóli. Militeri uddá no Mogoré. Acá gorí de mor báiyain yiáno hotá buzí faijjó. Tóile yían hoiyúm de, giyó de haillé yó, ar kessú naáse militeri héndilla Bangladecór hékule faraiyé goi. Mogé mari dáfai Bangladecór hékule sára loiyé goi. Tóile iín sára loiyé de hañsá, Bangladecór hékule ze sára loiyé, Bangladecóttu héçe manúic hozon héen goillé 136 zon. Ammottú fítin Bormár mazé yar age Malaysia zadde, Indonesia aiyédde, héndilla héndilla kissú burottún Bangladecór háistani fuain 25 zon, 45 zon Bormár mazé diyónor mazé accíl, híinoré hálas gorí di 45 zon fuain iín Bangladec foijjonto foóñsai diyé. Endilla ekkán hóbor niusottú uçí aiccé, aññí onoráre niussán fúnaiyum, bídiyo hísab no, odiyo hísabe. Toi aññí onoráre bídiyo gán fúnai, onorá arekká cár hára gorí buzí faribá, Bangladec loi, Bormá loi, náki hála bonai, náki diyor bos, náki hondilla hondilla tará, tará hondilla gana de yían, tuáñra hondilla ham dóri de tará. Yíanolla bóli onoráre fúnaidde, hoddúr ham dóri de yían, tuáñra ekkána gorí bídiyo gán saá buzí faribá. একে একে চারটি বাসে করে টেকনাফ থেকে কক্সবাজারের নুনিয়ারছড়া ঘাটে আনা হয় মিয়ানমারের বিজিবি ও সেনাবাহিনীর 134 সদস্যকে। চলে যাচাই বাছাই কার্যক্রম। একই সঙ্গে বঙ্গোপসাগরে অবস্থানরত মিয়ানমারের জাহাজ থেকে টাগবোটে করে নুনিয়ারছড়া বিআইডব্লিউটিএর ঘাটে নেওয়া হয় বাংলাদেশি 45 নাগরিককে। এ সময় তাদের সঙ্গে আসে মিয়ানমারের প্রতিনিধি দল। রোববার সকাল 9:30টায় এই হস্তান্তর ঘিরে জেটিতে ভিড় করেন বাংলাদেশি 45 নাগরিকের স্বজনরা। দীর্ঘদিন পর প্রিয়জনকে দেখতে পেয়ে আবেগ আপ্লুত হয়ে পড়েন তারা। এই ছেলেগুলো অনেক দিন নিখোঁজ ছিল। আলহামদুলিল্লাহ, আমার ছেলে আজ এক বছর জীবিত হইলো, আমি ফিরে পাইছি। দীর্ঘ 4 ঘণ্টার প্রক্রিয়া শেষে বেলা 12:30টার দিকে একই টাগবোটে তুলে দেওয়া হয় মিয়ানমারের বিজিবি ও সেনাবাহিনীর 134 সদস্যকে। সেখান থেকে আবার বঙ্গোপসাগরের শূন্যরেখায় অবস্থানকারী মিয়ানমারের জাহাজে তুলে দেওয়া হয় তাদের। বাংলাদেশে যারা আসছে, ওখান থেকে বিভিন্ন কারাগারে আটক ছিল বিভিন্ন সময়। তারা আমাদের প্রায় 45 আসছে, তাদেরকে আমরা তাদের আত্মীয় স্বজনকে হ্যান্ড ওভার করে দেওয়ার ব্যবস্থা করেছি। এর আগে দুদফা পালিয়ে আসা মিয়ানমারের বিজিবি ও সেনাবাহিনীর 618 জনকে ফেরত পাঠায় বাংলাদেশ। মিয়ানমারে অভ্যন্তরীণ সংঘাত শুরুর পর থেকে পালিয়ে আসা সৈন্যদের দফায় দফায় ফিরিয়ে নিচ্ছে মিয়ানমার। এমনকি ফিরিয়ে দিচ্ছে মিয়ানমারের কারাগারে থাকা বাংলাদেশি নাগরিকদের। কিন্তু বাংলাদেশে অবস্থানরত 12 লাখের বেশি রোহিঙ্গাকে ফিরিয়ে নিতে কোনো আলোচনাই করছে না। রোহিঙ্গাদের ফিরিয়ে নিতে মিয়ানমারের সদিচ্ছার অভাব রয়েছে বলে মনে করছেন বিশেষজ্ঞরা। Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá hóbor yiáno fúni faijjó, onoráre hóbor yián fúnonor mani óilde, hétara Bormá loi Bangladec loiyóre hoddúr ham dóri de yián, tará tará hoddúr taalokat de yián, onorá hóbor iín fúnile buzí faribá. Tarattún manúic dáiyeri Bangladecór mazé ar bonáre, dulabáiyore zendilla modot goré, zendilla tará izzot goré, héndilla gorí tará izzot gorí raké. Baade cúndor gorí dabai tabai gorí, gom óile asé gorí goni goni Bormá foijjonto tará foóñsai de. Toi yá Bormáttu yó dahá dilo, óde óde añára yó héndilla ham dóri di rakí, en koi tará ziyónottu manúic kessú hálas gorí di, 45 zon, iín zar femili matte foijjonto foóñsai di. Yián bicí kúcir hotá, tarálla Bangladecór e héstani ókkolólla bicí kúcir hotá. Toi lastor mazé e news goróiya hóbor hoóiya bái híba hoitó saádde, eto manúic Bangladecóttun Bormát der, ar Bormáttun Bangladecór mazé héndilla ziyónottu manúic hálas gorí aní der. Kintu zeénne refuji óiye Ruáingga, Musolman Ruáingga, iínoré lizaibólla tará honó kessú nohoór. Hotá híyan lastik ekkán tulí dóijje, yián añárálla bóli ekkán bála hotá. Tóile yián añára onorá zetará uoror levelor mazé ham gorédde manúic, iínoré añáráttu bicí request gorón saá. Zendilla niki Bangladecór hókumote dahár barbar Bormár zeénne Mog bagi terrorist AA asé, iíno zodi ke maramarittú dái giyói, Bangladecór hékule dái farai giyói héen hoilé, óde óde ítara loiyóre Bangladecór hókumote cúndor gorí hefazot gorí, dabai tabai gorí óde fargara di Bormár mazé zar manúic tará gosá di. Bormár hókumotor manúic aileyó óde óde Bangladecór mazé dái gorí aile, taráre cúndor gorí ador gorí, dhaththana loi zai, cúndor gorí kemot sáti gorí, gom gorí baade Bormát foóñsai di. Añár Ruáingga koum zeénne engorí duk fadde Bangladecór refuji kemor mazé. Iínolla honíkkaye ekkinícca óra uddán nobáfer. Ar dine dine, dine dine dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla zulum ókkol háiyer. Añára Ruáinggar bútore ehón Bangladecór hókumot uddán saájjo gorí gorí óde añárar gíne añáráre marabar. Zeénne ki añárar gín dáiyorí Bormá zagói foredde rasta íba thaim añárálla abbar aizargói. Ehón dáiyorí Bormá zabolla héndilla rasta yían nái. Táito bóli etodin foijjonto Bangladecór kemor mazé añár Ruáingga koum notákito, duniyar hotá honíkkar hotá nomanito. Moilleyó Arkanot zai nizor wotonot zaiyóre mori moittogói. Tóile añár koum iín no Bangladecór mazé cánti asé, no Bormár mazé cánti táki faribó. Duniya yíanor mazé Allaye etó edún manúic tákibolla zaga asé, añár Ruáingga koum tákibolla ek inci zaga uddá duniya yíanor mazé nái. Tóile añára zetará decór baár kule cántir mazé azi decór mazé así, añára hás gorí Bangladecór kemor hínor lóite, Arkanor bútore asé dé hínor lóite, añára dilor sáñte dua goríyum Allar hañsé. Hás gorí decór baár kule Saudi Arobor mazé zeénne añár Ruáingga koum asé, fottí bosór bosór hókkol koume Ruáinggalla bóli hoiyóre dua goré, e bosór héndilla añárar torfóttu aros, onorá hózot zaiba de hétara Allar Baitullah dóri dóri Allar hañsé dua goró. Zeénne ki añár Ruáingga koum zeénne Arkanor bútore asé, iínor zanor hefazotolla hoiyóre. Tóile mor báiyain, mor video gán eddúr mazé furai de mor. Acá gorór modde onoráre mui aijja kissú hotá buzái faijjóm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.